Ньурба куорат Кузакова уонна Комсомольскай уулуссаларыгар быйыл 2021 сыл түмүктэниитэ үлэҕэ киириэхтээх икки таас дьиэлэргэ тутуу үлэтэ тэтимнээхтик барар. Кузакова төрдөн иккис уулуссаҕа тутулла турар үс этээстээх 24 квартиралаах таас дьиэ тутуутугар Виком хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэлиир. Бу тэрилтэ Ньурба улууһугар иккис эбийиэгэ, балтараа ынараа өттүгэр Хорула нэһилиэгэр элбэх өҥөнү оҥорор киини тутан үлэҕэ киллэрбиттэр. Харбадьатын көһөрүү программатыгар биһиги 225 сылга диэри 29 тыһыынча чека квадратный метрини киллэриэхтээхпит уонна тыһыынча сэттэ үс киһи бу хаарба дьиэттэн хаҥа дьиэҕэ көһүөхтээхтэр. Манныктан икки дьиэ Быйыл тутуллан киириэхтээхтэр. Биир 49 квартиралаах олорор дьиэ тутуута хаҕаламмыта. Бу дьиэ тутуллубута икки сыла. Бу 221 сылга Өктөөп ыйга үлэҕэ киириэхтээх 24 квартиралаах дьиэ. Инньэ гынан 221 сылга хэттон үс киһи хэттон үс ыал бу хаарба дьиэттэн хаҥа дьиэҕэ көһүөхтээхтэр. Онтон кэнники 222, 23, 24, 25 сылларга сылга үстүү-түөртүү улахан дьиэлэр үлэҕэ киириэхтэрэ. Биирдии бэйэлэрэ биэһэнчэлии киһи олорор дьиэлэрэ. Инньэ гынан 25 сылга биһиги уопсайа эппитин курдук отучча тыһыынча квадратный метрини хаарба дьиэттэн хаҥа дьиэҕэ көһөттүөхтээхпит. Оччоҕо биһиги Ньурбабыт ортото хаҥа таас дьиэлэринэн киэркэйиэ уонна мас дьиэлэр биллэ аҕыйахтара. Тыһыынча 975 сылга диэри тутуллубут дьиэлэр почти үксүлэрэ хаҥа дьиэҕэ көһүөхтэрэ. Ото бу тутуу үлэтин хаамыытын кэпсиир буоллаха хайдах баран иһэрий? Онтон бу тутуу үлэтин хаамыыта 49 квартиралаах дьиэ график быһыытынан баран иһэр, материала барыта бэлэм. Та бу дьиэ материала барыта кэллэ. Инньэ гынан бу маай бүтэһигэр бэс ыйын хаҕаланыытыгар бу дьиэ холлоҕоһо бүтүөҕэ уонна салгыы ис отделката уонна иһинээҕи үлэлэрэ аҕалыныахтара. Мантан салгыы өссө 32 квартиралаах дьиэни бу тэрилтэ эмиэ буһайын аҕалыахтаах. Эмиэ бу сиргэ? Эмиэ бу сиргэ рядом салгыытыгар. Очон үһүс дьиэ? Үһүс дьиэ буолар? Үһүс дьиэ буолар. Уонна Комсомольскай уулусса хатаннаҕына өссө икки дьиэ эмиэ хаҕылыныа. Уонна үһүс дьиэ ити вертолет таһыгар хаҕылыныан сөп. Именно быйылгы былааҥҥа да? Да, именно быйылгы былааҥҥа. Хаҥа программа иккис этабыгар бу дьиэлэр хаҥа киирэллэр. Онтон уже кэнники сылларга ити эппитим курдук үстүү-түөртүү улахан дьиэлэр үлэҕэ киириэхтэрэ. Билигин оттон бу урукку көтүлүбүт дьиэлэр оннуларыгар Кузакова уонна Комсомольскай уулуссаларга участоктары застройщиктар аукционунан ылыталыы олороллор. Комсомольскай уулуссаҕа тутулла турар 49 квартиралаах дьиэ эмиэ 2021 сыллаах хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программаҕа киирсэн үлэ барар. Бу дьиэ былаан быһыытынан 5 мэндиэмэннээх буолуоҕа, манна Советскай уулуссаҕа баар хаарбах дьиэлэрдээх ыаллар көһүөхтэрэ. Быйыл ахсынньы ый саҥатыгар бу эбийиэк үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Бу 49 квартиралаах дьиэ тутуллан хаҕаланна. 2021 сыллаахха хаарбах дьиэлэртэн көрөһөрөөҥҥө программаҕа киирэн 49 ыал көһөн кэлиэхтээх. Улица Советская 39 уонна улица Советская 39 дробь 1 көһөн кэлиэхтээхтэр. Тутуу үлэтэ хайдах бара турарый? Тутуу үлэтэ булан бириэмэтигэр бара турар. Просто буллана билигин кыра туох массыыналарбытыгар бетономешалкаларбытыгар проблеманы көрсөйдүппүт. Ону устраняйдааммыт икки массыынаны бэһэ куттубут. Эллэр оһонтоото куттубут. Уонна бу бэлэмнээннэр бастакы соколин бүтэрэммит уже иккис бастакы перекрытиетыгар тахсыахтаахпыт. Быйыл буолан оттон Бэйэ былааммытынан буллана Ная бүтэһигэр декабрь аҥатыгар киллэрэ санаалаах дьэ, потому что буллана быйыл эмискэ баайы хаҥа дьыл кэнниттэн сыана ыараан хаалан материалга почти тонну сүбэбиэстии биоһуну быран ыаратылар онон быйыл киэн киллэрбэтэхпитинэ ыарахан нардаах оҕус буолуо диэммит оттон быйыл киллэрэн туттара санаалаах. Үллэһдьибитэ. Навигацияны баттаан буоллана алтаҥа тыһыынча тонна уже лопаны кытта дугуордан олоробут. Уонна быйыл буоллана 3 тыһыынча кэриҥэ тонна таһаҕа массыынанан таһыммыт уже ууга дылы үлэлиирбит баар. Бу дьиэ хайдах таас буолар да? Бу дьиэ биэс этажтаах таас дьиэ буолар, биир подъездтаах дьиэ буолар. Ровно идентичный аннараатах Кузаков 117-119 дьиэлэ курдук ровно идентичный гынан баран биэс этажтаах дьиэ буолар. Үлэһиттэр туһунан бригада? Үлэһиттэр бригадалар бааллар. Бу манна хаха бригадата монолитчиктар 10 киһи үлэлиир. Бастакыта перекрытиетын уурдулар 15 киһи куоракка күүтэн олороллор, омуктар. Ол барытын киллэртээппит. Онон нормально барыта үлэһит баар. Уонна өссө узбектар бааллар 10 киһи. Ону пока буллана күндээдэҕэ таһаттан школа тутуута таһардыбыт көмө курдук. Онон быйыл отуттан тахса киһи манна 35 тыадан киһи манна үлэлээн, онтон быйыл бүтэбит ити былааннаахпыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ тутуу үлэтигэр наадалаах матырыйаалларынан толору хааччыллыы үлэтэ ыытыллыбыт. Бу икки эбийиэги сэргэ өссө эбии үс дьиэ тутуллан, үлэ салҕаныа. Быйыл Ньурба улууһугар 2021 сыл түмүктэниитэ Кузаков уонна Комсомольскай уулуссаларга үс уонна биэс этээстээх саҥа таас дьиэлэр үлэҕэ киирэннэр 73 ыал саҥа дьиэҕэ киириэҕэ. Оттон барытын холбоон тэрэй буоллахха 2025 сылга диэри 29 703 квадратнай метрэ иэннээх саҥа таас дьиэлэр үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Күнэ Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.